Me la pidieron muchísimo, así que hoy les traigo receta de mantecol casero. Empiezan poniendo en una ollita el agua, el azúcar y una cucharada de miel. Eso se va al fuego directamente y no lo tocan porque si no se cristaliza. Ni bien rompe hervor, ponen a batir su clara a punto nieve y cuando ven que a las burbujas ya le cuesta explotar y la clara llegó a ese punto, van a echar todo el almíbar en forma de hilo. Lo van a batir hasta que el bowl esté frío. Cuando tengan esta consistencia media chiclosa, le van a echar toda la mantequilla de maní, lo integran bien, lo pasé a un molde con papel manteca, le agregan algo de peso, yo le puse lentejas y se va a la heladera por 3 horas. Y ya está, miren lo que es ese mantecol, gente, gigante y es igual, me encanta.